İsrail terroristler içün ölüm cezasını kirsetecek ola. Bu qanun leyhasını memleketniñ ükümran firqasınıñ yetekçileri uyğunlaştırdı, dep bildire Frans Press agentligi. Amelge keçirilmesi içün vesiqanı parlamentte dört oquvda maqul körmek kerekler. Şimdi İsrailde eki madde boyunca ölüm cezası bar, insaniyetlikke qarşı cinayet ve devlet hainligi. Soñki sefer 1962 senesi tatbiq etilgen edi. Bu kadrlarda sabıq SS zabiti Adolf Eyhman üzerinde keçirilgen mahkeme oturışınıñ qısmı kösterile. İnsanlarnıñ Ekinci cian cenki vaqtında ölüm lagerlerine yollanılması içün mesüliyetli edi. 1961 senesi İsrail mahkemesi Eyhmannı insaniyetlikke qarşı cinayetleri içün ölüm cezasına maküm etken edi.